Welcome to Sabi Make Am YouTube channel. Today we want to learn how to make turmeric oil. Wetin we go use make turmeric oil? This oil dey very easy. E dey very nice for anybody, the child, the mama, the papa, anybody fit use am. E dey good for your hair, e dey good for your skin. E can lighten your skin, e can remove blemishes, e can remove black spots if used over time. At least if you don use am reach like 1 month, e go dey fade black spots small small. Okay, so turmeric oil dey very easy to make. The first thing wey we go need na turmeric. See how e dey. This na how you go buy am from market. The second thing na our oil. We get plenty oil. Me, I don decide to use sunflower oil. Na sunflower oil I dey use because e good for all skin types. Some people dey like to use olive oil. Okay, extra virgin olive oil, but me, I prefer sunflower because e good for oily skin and e good for dry skin. I get my vitamin E here and one or two essential oils. Okay, the first thing to do when you don get everything ready na to grate the turmeric. Me, I don scrape this turmeric finish, comot the back, and then I don grate am. As I don grate am finish, see how e look here. I no wan touch am make e no stain for my hand. Okay, so as I don grate am finish, na how e go look be this. So the next thing wey you go do, you go see am for the next section. Abeg, watch out. I don tell una all the ingredients wey we need to use to make this turmeric oil. The first step na to put your pot for fire. Make sure say you dey use low heat. If you no use low heat, you go denature the ingredients, as in you go comot all the vitamins wey you suppose to dey use. So you go use low heat. You go use low heat. And I go make sure say this my pot don dry well well. I go make sure say the heat don dry my pot well well before I add my oil. Like I don tell you before, the oil wey I wan use na my sunflower oil. First step na to put my oil inside pot wey don dry well well. I go allow make the oil hot small. Before I add my turmeric. I go leave am for low heat for few minutes before I go come check am. Abeg, watch out for the next segment. No forget to subscribe to our YouTube channel. Turn on the notification bell. Our YouTube channel na sabimakeam.com.ng. Thank you. Okay. I don fry my turmeric for the oil and e don dry finish. So wetin I go do now na to bring am down, allow make e cool small. I go allow am make e cool small before I go come sieve am. Abeg, watch for the next section. No forget to turn on the notification bell, subscribe to our channel. Thank you. Okay, the next thing wey I go do be say I go come add my vitamin E. You fit see how yellowish the thing look. E no get orange color like the other one. This one dey yellow. I use only 3 spoons. So I go allow my turmeric oil cool small, then I go package am. Abeg, Thank you for watching our channel. No forget to subscribe. We don do plenty other videos. Like we don do how to make hand sanitizer, liquid germicide. We don do how to make liquid soap. We don do how to make toilet wash. Many other videos. No forget to subscribe. Thank you. Make una no forget to subscribe to our YouTube channel at Sabi Make Am, or follow us on our social media platform at Sabi Make Am, or you fit even call us for this number.